Okay, tagsat, kablaawak. Iti aming nga kakabsat, dahil ginasapa, kasama aming naladaw. Kakabsat. Kayat ko kakabsat nga ipalagip kanya tayo, nga itirugi kakabsat iti service tayo. Ay, sige. Sa baba. Okay. Nga itirugi kakabsat iti service tayo kahit imbes nga alas 8, impan tayo iti 7:30 tapno kasta kakabsat kat antay unay nga antay unay nga mabaraan ure pay da tayo kakabsat nga tugtugaw dita ket makarit natin pay iti nakaro nga bara kakabsat ket may sadeta nga kasla aramatin pay iti kabusong kanya tayo minsan kakabsat data marit natin nga nabara tapno kasta marigatan tayo kakabsat nga mangawat in mangindeng kakabsat iti sa iti apo kakabsat so ano kasano kakabsat digay kuha tayo dati kahit mong saritain nga at dati kiti papanan tayo kat kaya tayo nga aramidin nga nagsama kakabsat dati kiti men tayo dapat nagulong tayo kakabsat kastam nang runa kung makakabsat iti spiritual kakabsat ano dito kakabsat nga panangrugi tayo nga nasapa kakabsat agad ang alis ko tayo paglain nga makapalpas kakabsat tapnuhan tayo unay nga mabaraan in saan laing nga data kakabsat tas tayo arami din tayo tas lalaing itakakaw tayo dati palaing kakabsat iti DCQ ang paiso nga may palubos kakabsat iti kastoy nga panagtitipon yung laing kakabsat ket adda limitado na yan kakabsat ito nga awan unay bigay kakabsat tayo sabi nga ro limitado kakabsat iti kastoy nga panagtitipon kakabsat nga arami din tayo yung laing kakabsat kaya kung nga ipakauna kanya tayo urain mo kaskasano talat ako madigay jay kuha tayo pasok tayo yan kin adda distansya tayo tapno kasta gawang ti pangsiripan iti kalaban kakabsat kanya tayo tapno mabalinda kakabsat nga itden iti kastoy nga panagtitipon tayo kakabsat adda tayo kakabsat iti new normal may palubos na rin yung kakabsat na iti mabalbaliwan siguro kakabsat iti normal nga tunak saan nga abnormal yan di abnormal kakabsat mabalin na arami din tayo kas kaligay dati nga arami din tayo kakabsat hindi normal kakabsat na kas kadeto sigod nga arami din tayo kakabsat dapat tayo kakabsat yung agad yan iti may isang tao kakabsat na kasapulan na launay kakabsat iti mga iti sa uti apo ang pagkiksa kakabsat so na day kasi ang arami guno ang remedyo kakabsat iti paraan so day unang tatay nga agad yan amen yan iti adalin tayo kakabsat kata ket ito iti 2 Thessalonia dahil ito opening verse tayo 2 Thessalonica chapter 2 verse 7 abisin tayo kapsat nga lupatan tayo kada ito pangadawat tayo kapsat iti topic tayo sa tangag sapa 2 Thessalonica chapter 2 kapsat verse 7 tatay itong umalativ in Matthew chapter 24 verse 11 una na to 7 iti 2 Thessalonian verse 7 tati palimet ti kinadakes agar aramiden yan isu na laeng nga adda ita mangigawgawi aging ga iti iso una na to maikat iti tengana dito kuna na ito kakabsat nga palibot iti kinadagas amo tayo kakabsat dito iso ni Satanas kakabsat kaya dito kuna na kakabsat iti talaga nga
agtartarabaho, kakabsat. Agar aramid iti kinadangis, iti punteriya na, in target na, kakabsat iti pagar-arabidan na detoy, haan nga digijay kakadwa na, saan nga digijay kakampina, no dikit din no sino kakabsat ay purpursigi, kakabsat nga isusurot iti apong, digijay iti punteriya na, digijay iti target na, kakabsat. So nga oras kakabsat nga talaga nga nagpursigi tayo, nga talaga ikarikatan kay kakabsat, nga talagang ipaglaban, kay kaysuna kakabsat nga kararwa tayo, wanted tayo ka talaga kakabsat kanya na. Tapay, kakabsat. Dati, kaming kakabsat, adta tayo yung ipuder na. Hindi nalawagan tayo, kakabsat. Naamuan tayo, iti pudno nga dalan, pudno nga panakay salakan, pudno nga papanan, nga iso di pinanawad ka. Iti kakabsat nga ng rugi, kakabsat nga adang iti dangadangan ti spiritual, iti patakidangatang nakakabsat kanya tayo, nga literal. Kano binatuda tayo iti literal, kung kasimputan tayo mabalinting ikasyan. Susulong ko nga kung nasimputan mga kapsat, kasinulong ako mabalin mo nga detensaan. Tidangadangan kakapsat di spiritual, kakapsat ni bagbagan at doon, saan tayo nga madlaw. Saan tayo nga madlaw. Saan tayo nga makita. Ngayon ti pakadlawang ton kakapsat, di resulta na itibiyag tayo. Di ton, kakapsat. No natamaan tayo, unuhaan. Iso nga, di ko'y kunan at to'y, sobre kay kakabsatan, di kailangan nga, i-maintain tayo, kakabsat, di distansya tayo. Maintain tayo. Nabalik kakabsat nga, agit na tayo, utay na nalawa dahil i-judge tayo. So, matay ito'y kunan at to'y, agar arami din. Kunan at to'y, agtartarabaho, talaga nga siya misyonin na nga talaga. Amo kakabsat nga aduti makasirmata kanya tayo. Amo ka babaeng kakabsat iti pankanayon tayo nga mga nagad-adal kakabsat iti sao ti apo ken dagiti paspasama kakabsat. Istorya kuma kasla amokon nga mapagsisil puyo. Amokon nga mapagdudugtong nyo kakabsat. Dito yun kakabsat nga aramidin ko na iti kabusor tayo nga nalimot kanya tayo. Iso nga ko na nakakabsat, dito yung di Matthew chapter 24, verse 15, nga di kaya agbasa, di kaya agdengag, maawatan da kuma. Ay, kung mahantay nga maawatan kakabsat, talaga, tinagan na kayo, kasi pa nakidagatang nakakabsat, kahit kung nakatay, lihim, sikreto, kakabsat, misteryoso, hindi pa nasidangdagadang na iti Kristiyano. So kung nakadado nga Kristiyano kakabsat, iti matintinag. Nakadado ti agprofess na Kristiyanda, namati da, born again kami. Pero kakabsat, natinag da. Kasi pakakitaan kakabsat nga talaga tininag, inabak iti kabusong ida. Iti resulta dito diyan. Ang resulta dito diyan. Ano iti resulta na? Ano iti biyag ni Kristo iti makitam? Hanga di kababalin ni Kristo iti makitam. No hanga di iti makitam iti may sa Kristiyano, kakabsat, naabak tayo. Naabak tayo, kakabsat. Encourage ko kakabsat, at dati iti nga dilabanan. Awan kuman, kakabsat, ito matras kanya tayo. No kuman, kakabsat, abot iti nagsirkan tayo. Nakastrut tayo aminin, kakabsat. Sapay ko makakabsat. Dahil nga sinardag tayo, ipaglaban tayo. Iti panakipaglaban nga kabsat, ikabit ka din puso ken panunot tayo. Una ni Kristo, nung agnaed kayo kanya, una na diyakat sa limot-matan yung digiti saok, Diyos man kakabsat, isumatan ng kanya tayo. Amen. No solo tayo kapiksa, tutulog sa rin, kakabsat. Solo tayo kapiksa, aramatin tayo. Bukod tayo nga paraan, abilidad, aramatin tayo. Amok kakabsat, na saan mo nga may pagwagi, dahil takararwam. Saan tayo nga may laban? Saan tayo nga may tanon?
Iso nga kakabsat, iti kastoy nga sitwasyon kakabsat ti spiritual tayo, wala nang atrasan. Yan nga kakabsat. Tumatras, naabak ko. Tumatras, naabak ko. Kitno planong pangarigan ti umatras, sumanod, awan dumana, kakabsat, awan tila pahayak mon, awan ti sakamon, taptapay taawan dagiti nga pagpipagimon, sa mo malagip ti umatras, naabak ka. Kakabsat. No literal kuma. Ti spiritual kakabsat, amok nagkapital tayo ti adua. Nagkapital tayo ti daktil nga kapital. No apay nga itaka ka nagkapital tayo kakabsat, nagtakaman nga kapital. Kakabsat, adun nga sakripisyo, adun nga luwa. Amen. Adun nga panagan-anos, adun nga panagipintor, adun nga panagtuptupan. Kakabsat, nagitagat kapital. Saan lang nga data? Kakabsat, data biyang, data salunan, data pizza, dagiti baligid, kadagiti sualing nga napanan, tinurong mo, nga iti Diyos, iti nang bayabay, tingka, hangka di kakabsat nga kapital data. Hangka di kakabsat, nga data, tintit, iti Diyos, kakabsat nga kapital tayo. Nga uray na titiksa, iti na espirituan tayo. Pakit unay, pamatinak unay, aminato na kakabsat, iti Diyos, kakabsat, kit saan kagsardeng, kakabsat, iti badang intulong na kanya tayo. Kapag noonay ko na nagyay, nga iti may sa Kristiyano kakabsat, kat na imula ko na nagyay, iti arpad, dagiti dandanong. Saan kagsardeng ko na nagyay, kakabsat, iti panagtunga dahil nga tao, kat kasta kakabsat kanya tayo. At daman kakabsat na kita kapagdandanagan, kin pagbutbut ngan. At daman kakabsat na kita nga pagkulkulayawan, kin pagkintayagan na kakabsat. Iti kaaduan nga tao, kang runaan na kakabsat kanya tayo Kristiyano. Ngayon kakabsat, kung na iti Diyos, saan ka katanawan, saan ka nga baybayan. Kung natin, Mr. So, yan. Amo yung kapsat. Ang DJ itikanat, ang DJ itikabutin ko, ang DJ itikadanat na talaga mo. Expectari tayo talaga nga ang lakas dyan. Amen. Amo tayo na talaga na mapasabak, sige dyan. Yan kakabsat, DJ kakabsat, kit natural, kakabsat nga mapasamak, na DJ kakabsat talaga, nga kay heart kay Kristo. Mapasamak di dyan, nga mabaling nga mapasamak. As nakakabsat, di kita laklak amon tayo, imposible kung mga ekspektarin tayo nga maging tayo. Kakabsat, dapat lang kakabsat nga maawatan tayo di kita. Ang nga mabalin nga santay nga maawatan, tanong santay kakabsat maawatan, pangrugyan tayo, kakabsat iti panaglamiis tayo. Amen. Pangrugyan iti panagkapoy kakabsat data, pangrugyan iti pagkaitkatan iti ganas mo. Kakabsat, aging gana ang desisyon kanto si kailatan. Aging gana ang desisyon, Mr. si kay magpalang. Yan. Karkarahan ka tulad ng Mr. Okay, siguro kakabsat. Hindi mo kasi kakabsat iti dahilan tayo. Ang nga mabalin, ang nga pasado kakabsat iti ako. Ang nga kasla tao kakabsat iti Diyos, nga mabalin tayo lang nakateksan. Ang yaman nga sulit iti ilubong nga kasi iti Diyos. Amen. Nung di ko kakabsat iti kayat iti apo, hanlang ang iwan. Aksyon! Kakabsat. Iti kayat iti apo, kakabsat kanya tayo. So, biya na, kakabsat, iti supporting verse tayo, iti siya niya Thessalonia. Yan. Matthew, dati kakabsat, hindi baga ka text na tayo, Matthew 24. Matthew 24, verse kakabsat 15. Context na kakabsat, DJ 2 Thessalonians, chapter 2, verse 7. 24 kakabsat iti Matthew. Kitain yung kakabsat nito, muna natin, 24. Into nung rod, no makita yon, ti kinarimon, amang walang-walang nga sitatakder. Kuna na, itinasantuan na biso, akas insao ni Daniel, nga mamadto, ti bumasa. Kuna na jay, nayunak pa'y, ibang dengar, awatin na kuma. Noon tayo nga maawatan kakabsat, na kurang itipan nakaawat tayo, kinsirip tayo, kakabsat itipan nakidangadang tayo,
talaga. May defeat tayo, kakabsat. Matindak tayo. The 1 Thessalonians chapter 5 verse 20, sumako na natoy, saan nyo nga laisin, dagiti panagpadto. Saan nyo nga baring-baringan iti paltiing. So dayta kakabsat, text nga dagita. Dayta kakabsat iti event, kakabsat, nga dapat kakabsat nga maranasan tayo, may experience tayo. Kito makita yun kuna na kadagito nga kinarimon, kuna na dyan nga adda nga mangwalang-walang, kuna na ngagtakder iti nasantuan nga diso. Kuna na dyan. Ito yung baga ng kakabsat dyan, ini 24, kakabsat iti Matthew. Akas insaon ni Daniel nga mamadto, ti bumasa, awatin na kuma. Dito'y kuna na ito'y kabsat, nga si tatakder kuna na itinasantuan nga diso. Iti kinapudno na kakabsat, iti kastoy, nga panagtitipon tayo. Di ba kakabsat may isang apektado? Kada ito'y kakabsat, epidemya. Kaya imbes kuma nakabsat nga may isang makabatang kin makatulong dito, ihan ka di. Tatarabaho kin programa iti Diyos dyan kasi nga arami din tayo. Kaya't kung nga salitain, kakabsat, numay sa daw-dawat, napigpig sa iti dawat iti adok. Naalay yung kabsat? Napigpig sa kakabsat, iti dawat dagiti adok. Ngem apay, kakabsat, nga urayin kakabsat parte iti Diyos, nga daytoy kuma iti number 1 nga makabadang kin makatulong kanya tayo. Kin may isang apektado nga pinasaktinda. Daytoy iti pakakitaan tayo, kakabsat, nga talaga nga iti kinadates, kakabsat, kay talaga nga nagraira na talagan. Nga uray nga iti kastoy, nga arami din tayo kakabsat, satanas kin kayat na kay dupun. Kakabsat tayo. Kaya nung apay, kunanat ko'y kakabsat, nga kantanayon tayo mo kakabsat, nga agpatiksa, nga agpatiksa. Tumting iti panawon kakabsat, ay, antay itong nga agsasara nga kastoy. Paantay itong kakabsat, nga makapagtitipon iti kastoy. Selusipan nanto palapan iti bagtagina iti individual kakabsat. Kitno kakabsat saan tayo nga nakakarga, saan tayo nga nakapuno, saan tayo nga nakaidulin, panggugutan to nga ron ititiksan. Pabalik ka din nga ayabam to ni brother, ayabam to ni sister, ayabam to kakabsat ni pastor, uno leader. Mabaling to ka din pa'y kakabsat, saan na mabaling? Kadintin kakabsat na talaga iti panagsira, kakabsat iti panagadal iti sao iti apo nga isulijay kinapudno. Nubilang man at dantuman nga kapsat kastoy nga panagpilipon nga panagadal iti sao iti apo, kakapsat isugay tanton kakapsat daytay sursuro kakapsat kapos. Itno nakurang tayo iti panakaawat kakapsat hantay nga nagpundag nga nagkarga pinagidulin. Kakapsat, ay may sa tayo itong maanlilaw, kumuta Biblia nga road ay wood Biblia. Sunga kuna na ito yung kapsat at ipauting nga kuna ito saan tayo nga baring-baringan. Kahit amo yung kakapsat iti sao nga panagbareng-bareng. Nakakaseryoso. Pudno nga ta, pusto nga ta. Imposible. Maaramig nga ta, mapasamak nga ta. Bakit takton, lakay nakton. Kung mas parigan mapasamak ton, ay di ito na apok titumangan, iti makaranan. Amo yung kapsat at iti Biblia di dyan. Tinawad na nga bareng-bareng ko na nagyay. Iti punersay, iti apo na gito, ikakapsat nga tao. Babaen, iti panangaramat na kinlot. Kim amuyo kapsat itaw na kinlot. Kasla bareng-bareng laing. Handapin natin, di bigyan palungiing wino sao iti apo. Amuyo kapsat no apay, at di bigyan kakapsat nga sao. Kakapsat, no apay na saan na napukal ruman pa Old Testament data. No apay nga impan na ito kakapsat, 1 Thessalonians chapter 5. Tapno digigay kakapsat nga padto, nga uray data sao ni Daniel nga padto.
sao kakabsat iti apo nga padto kakabsat sa limot matan ta talaga nga maaramid kin mapasama kakabsat nila. So dahito yung kakabsat hindi ko alam. Talo nga text kakabsat dahito na ibaga. Panisata mas kakabsat dahito yung bagbagan at yung kakabsat nga nalimod kuna nang agar-arami din kakabsat ni Satanas kakabsat kit kaslamay sa nga mason. Kakabsat ni Satanas. Malagit yung pa'y kakabsat dahil na i-bridge ko kanya yung hindi nga iti mason, iti masonry. Iti masonry kakabsat kit grupo, kakabsat data, hindi nagdadakmalan katatao, kuminente katatao, nagbabaktan katatao. Kakabsat iti nating grupo dita, nga iti panggap na kakabsat sa ito'y, kakabsat kit bumadang da, tumulong da. Kakabsat. Laing hindi pa nagbadang nakutlaman. Hindi karang makabsat kit madadagil. Kasyay ni Satanas. Kakabsat. Ni Satanas kakabsat. Isuday ito itinalimod kakabsat nga kalaban tayo. Data kakabsat. Nalimod kakabsat. Isu na nga kalaban tayo kakabsat. Kit adda nalimod nga plano na kakabsat. Kadaytoy kararuwa tayo. Data po man maawatan tayo. Kapsat. Ni Satanas at danalimos nga panggap na nga dadagulin dahito kararwa tayo. Kang runaan na. Kang runaan na. Kadigijay pudno nga naani kakapsat ken Kristo. Ay nginuhang nga naani ken Kristo. Kakapsat. Saan nga misyoner? Kakapsat. Saan nga makialaman ni Satanas? Ba't ka pa pakikialaman? Magkasama tayo kung nakakabsat ni Satanas. Yan. So nga iti-target na, kakabsat, nga dadalulin nga kakabsat iti kararuan na nagiging putno nga talaga. Kakabsat, kaya talaga nga talaga nga ipursigida kakabsat. Nga talaga sinurot ni Kristo kakabsat. Hindi kakabsat iti dadalulin na iti kararuan na kakabsat. So nga no, ibaga tayo kakabsat nga palimod, misteryo, wino, sikreto, daytoy kakabsat, daytoy nakarigrigat nga maawatan. Palimod nga rode, wino sikreto. Amen. Lagumakan niya kakabsat. Yan. At napalpalimod kakabsat, nga saan kung may open. Kakabsat. Mabigdig yung ata. Mapansin yung ata. Nga ang nagurat kanyayo. Kakabsat. Mabigdig yung ata. Haan, hindi ko maawata. Hindi ko mapansin. Kakabsat. Kasjay kakabsat, dati ibagbaga natin nga palimod. Unulihim. Nga dito kakabsat, dito ko na nga nakasidsid daaw. Gat no nakasidsid daaw, no sikreto, iti may sa nga banag. Nagbigat din nga awatunan. Ang nga bumaawatan. Kakabsat, kinsaan mo nga masukimas. Nung palimod, nga ibagbaga na to. Saan nagrigat nga masukimas. Di pa nang ipagarup mo pa kakabsat. Gat pagsayaatan. Di pa nang ipagarup tayo pa kiti kakabsat. Kit naimbag kakabsat ng gayam pagdaksanen kakabsat itigin kararuwa tayo kakabsat dijay iti ibagbagan kakabsat iso nga dito'y kakabsat nung punan to'y kakabsat nga palimod kasla dito'y may isang nga tao kakabsat kung at dito'y nalimod nagura na nga laban tingka saan mo nga madlaw? Saan mo nga madlaw? Saan mo yung kakabsat ni Satanas na linis nga agtarabaho nga mang misyon kanya tayo. Pulido isuna. Kakabsat. No produkto ko na linis. Kakabsat. No produkto ko kakabsat talaga nga inganyuan na ka. Inganyuan na ititao kakabsat. Iti palibod ni Satanas. Kat nag-click ka di ni Satanas. Nag-click kakabsat. Yan.
Nakadado iti nagsum kakabsat dahito nga inaramid na nga palibot iti tao. Kakabsat. Kitapno kakabsat dahito nga palimod na kat maipatungpal na kakabsat. Palimod nga kakabsat dahito nga pagdadaol na ito kararwa tayo Tapno kakabsat maipatungpal na kakabsat. Dahito nga mission na kanya tayo hanang ibulgar. Limod nga ron. Saan na kakabsat nga ibulgar, di jay limod nga plano na kakabsat kanya tayo. Anda nga ibulgar. Ngayon lain, kakabsat, iti target na puntiryana kakabsat, di jay namati iti ako. Dagitay talaga kakabsat ko nakatay, die hard, na sumursurot ka ni Kristo. Ay nyo kakabsat, hantay nga die hard, hantay nga talaga nga ipasgat ining papati, kunakot kakabsat. Nakakapansinon kakabsat ni Satanas. Daniel kakabsat chapter 8 verse 24. No apay nga kunak kakabsat nga iti puntiryana iti targeten na kakabsat. Dagitay die hard ken Kristo. Daniel kakabsat chapter 8. Daniel 24 kakabsat. Ket iti panakabalin na napilit to. Ngem saan agapo iti bukod na nga piksa. Ket kuna natoy rakraken nanto nakakaskasdaaw unay. Dito kakabsat ket at kakabsat kay naigan na kakabsat kanya tayo. Dito ibagbaga na to. Ket rakraken nanto kuna nga nakakasdaaw unay. Ket rumang ay to. Ken agaramid to, aramiden nanto, iti pagayatan na. Tirakraken ng ibagbaga na to. Dito kakabsat at ibudag kang tinatao. Dito itirakraken na. Ket ti parang ayin na kakabsat. Dito lasag. Dito akinruar. Dito kakabsat. Iti parang ayin na kakabsat kanya tayo. Repaan lang to, una na to'y, dagiti napigsa, ken dagiti nasantuan nga tattao. Anya kakabsat, iti dadaulan na. Dagiti nakapoy. Dagiti awan ken Kristo. Haan. No, dagiti dadaulan na, dagiti napigsa. Isuwa ko na ka dagiti purpursigi kakabsat. Katalagang karkarikatam. Dayta iti dadaulan na. Ket iti pangdadael na, pangrakrak na, kuna na uray pa iti nasantuan, kuna na diya kakabsat. Iti pangdadael na, pangrakrak na, kakabsat. Nga saan tayo nga mapuutan, paimbagan na itirwar. Pasayaatin na itirwar, kakabsat. Ket awan ti tao, nga saan niya agad nurwar ng tinatao, iti sumayaan. Amen. Awan ti tao, kakabsat. Sumantay nga suman. Saan nga dakes? Kuma. Ngemlaing kakabsat. Iso itinapukusan, iti tao itirwar. Kakabsat. Natadael. Iti akinunag. At dakat makita ang kakabsat, itilawlaw nga saan nga nakakaapan. At dakat di makita ang itilawlaw kakabsat na saan nga makapainggan nyo. Saan nga makaparagsak. Uray hang nasika kakabsat ti agaramid, uray lang niya pa nakakikita, paragsakan kan. Uray lang niya pa nakakikita, maapalang kan. Uray lang niya pa nakakikita, kakabsat at atisang kan. Kung ano yung Rositay, nasapa na ka nagpakastoy, 5:30 kung na o kitain nyo man, 5:30, agururok pa lang na dinadanon na dito, kakabsat. Apay sister, 5:30, di pa man mo hanggang nga di patangan sa 7:30, sabi yan. Awang brand, nasapa ng anak pa isulog, hindi motor, unana. Di apay nagsapaunay. At dangamit papanan na, di pag nangitulot iti motor kanya.
agarami ka iti balay. Iuso man iti imurong talaga, ino na kano ti agarami iti balay. O, tignan mo. Tapay. Yay, kakabsat, iti may isa kapalimod, inarabi po Satanas iti tao. Kakabsat. Yan, han nakapatayin ka, han nakaplog, biyagan, kakabsat, takumas ka, kakabsat, dahita. Yan, kakabsat, ruwar, iti maparangay, tapno, rumangay ngamin kakabsat, ay talaga ang damo kami nga maritnam, amen. Kaya lang panakangag mo, ay sila ka, nangisip ko na, ano, din mo daw ka, nyo, dabarikan niya. Alis-isip taro pamili, niya, kaput po daw kamot kayo. Pahang ka din. Duming ka tatasistara. Ano ti maritnam? DJ, ti kunak. Nalimot ka kamsap di yan. Kamong ibagawon, pinmintas na, kamong mabaling ako na. Yan ti ibang baga di pusong talaga mo. Amen. Uy, talaga mo, napintasa. Limot di dyan, dahil ti ibang baga na dito'y kakapsat. Yan nga, dahil iti panang perdi ni Satanas kakapsat, itibiyag ti tao. Tiguan na, ti targetin na kakapsat, talagaan nga na tayo. Tapos pasanudin na tayo. Pagpasin na tayo, kakapsat. Alam, mabaling siguro, kakapsat. At dati kita nakita tayo yung matras nga, nakita tayo kapsat na nagdungas. Kakapsat, baka niyayo. Lubong lang siguro kapsat, itinagdurasan da. Itinagsayaatan da. Hindi kayo kararuan na naghaan. Ibagak man pansamantala lang kapsat, hindi nga pakinabang. Doon matay da ibati da. Sumango kayo ni sangwanan ni Diapo, awal kayo sang mga kapsat di dyan. Naalilaw da. Kapsat. Ito'y kapsat iti. Ibagbaga na dito nga iti most target na kakapsat. Datayo nga namati iti Apo Revelation chapter 20 verse 9. Yan imbaga na di kakapsat. Linawlaw da kung na di kakapsat. Dagiti kampamento, dagiti sa santo, ken aglikmot kuna nakakabsat nga adda iti syudad nga ay ayaton. So anya kakabsat di talaga nga most kakabsat nga target da. Dagigay kuna na sa santo, dili ili ti Dios. At agyaman tayo kakabsat. Samay sa tayo kakabsat nga ili ti Dios. Kin amok nga hantay kayat nga hantay nga bigbigan nga ili ni tayo iti Dios. Amen. O sino ta tayo si mga iba kakabsat nga anak matay ti demonyo? Siguro, si Kalantang Brad. Mabalay na kuna tayo. Aminado tayo, kakabsat na anak na tayo iti Diyos. Kakabsat, ngayon no anak na tayo iti Diyos. Kakabsat, may saka nga target. Target point, kakabsat iti kalaban. Target point, kakabsat ni Satanas. Dahil kakabsat, na lalo na, nga pang-perti, kakabsat iti kararuwa tayo. Dahil kakabsat iti dapat na. Kakabsat na, maawatan tayo, kakabsat. Dapat kakabsat na maawatan tayo. Iso nga, amoyo kakabsat, dito'y pandemic, kakabsat, na agdama. Nakita kakabsat dito'y, kasla tinesta tayo, uno kasla nag-eksperimentoan da tayo. Nag-eksperimentoan da iti tao, kakabsat, no kasanuda kakabsat nga kontrolin. No kasanuda kakabsat nga kontrolin iti tao. No kasanuda nga pasukwan iti tao, kakabsat. Ngayon palubos kakabsat, iti amo data. Yan. Pinadas da kakabsat iti sangalubungan, dahil nga pasama, kakabsat. No kasanuda nga kontrolin iti tao. Tappan kakabsat, periodak daytoy. Nakontrol da kadi iti sangalubungan dahil nga sakit. Napagpintayag na kadi iti lubong. Yan. Napasuko na kadi iti lubong. Napasuko na. Napabuteng na kadi iti lubong. Napabuteng na. Kakabsat.
Ngayon mga saritain, numay panggap kakapsat, iti pan nakaparigat iti physical, pan nakatay iti physical, data iti kapulit ti tao. Amen. Data iti likliklikan iti Diyos. Nakita ni Satanas, nga talaga nga numay panggap kakapsat, iti laman. May panggap iti panagrigat iti to, iti physical, ag-give up tayo. Amen? Okay. Hindi nakita na. Kakapsat. Inadas ka nga talaga nagdapa iti sa ngalubungan. Kakapsat. Kasla nag-surrender ka namin pinsan. Nga dahil ito kakapsat, inaramid ng pandemya, kita nakatadot kinontrol na. Amen? Nakatadot kinontrol na. Pura niya kasawa, paris ka dyan, kalubon. O kita nyo man, nakatadot. Negosyo, kinontrol na. Panagbiyahan, kinontrol na. Panakubram, kinontrol na. Panagpapamanam, kinontrol na. Iti fellowship, kinontrol na. Amen? Aming nga kabataan, makontrol. Aming nga lalakay, makontrol. Baglang ta nakadanon ni Brother Andrew dito, sa sabat na lang nagitay pulis ay diyak natao. Amrad na pandala nagpansit. Kita magsigariya. Kaya na nga kontrolan. Dagiti nagtatanggam na presidente, kaya na nga kinontrol ang kadi. Kakapsa, dagiti presidente, dagiti nasyon nga minsan nagbuuyong oray tayo kakapsa, dagiti presidente, iti North Korea, o nakukayo di dyan. Kasi kasla sa bali, iti pukis na kaslabon din. Pukis na kakapsat, naulong niya, kanal patayan kakapsat, iti nuclear. Kakapsat, nimpitaan nyo. Dahil nga pandemya nga COVID, yeah, COVID-19, kitaan kakapsat. At saka di saan na nagpurno? Hinayang kaya na. Iti Russia kakapsat na tumangtangsit data, kakapsat ka diti US, yung sinirres kakapsat iti COVID-19 kitaan. Di ba pa? Nagpurno Kaya nasaritaan kakapsat no may panggap, iti biyag, physical laman. Iti kakapsat nga, give up ni tao. Data kakapsat iti, kakapsat saan nga nasnuhantay nga masiputan, hantay nga maawatan, kakapsat na kita nga palimod, kakapsat, talaga kakapsat. May isa tayo, kakapsat nga, matinag kakapsat data. Tapan, anya kakapsat na gito nga palimod, kakapsat ito. Nga kinadakes nga arami din ni Satanas ti intero nga lubong. Kakapsat, anya di nga palimod. Anya di nga lihim, uno sikreto, nga arami din ni Satanas, dato'y kakapsat, iti sa nga lubungan. Ang runa na kapsat kanya nga Kristiyano. 1 Thessalonians chapter 5, verse kakapsat 3. Iti may kadwa kakapsat nga palimod na. Iti 2 Thessalonians, 1 Thessalonians chapter 5, kakapsat verse 3. Daytoy. Into no sausaw enda titalnaken talgen. Ison tumeten ti ayna kadakwada nga kilaan apan na kadadael akas panagpasikal ama pasamak ti masiko ket didanto makalisi. Dito'y kakabsat ibagbakanad to'y sawenda iti talna, ipukpukaw da iti talna. Ipukaw da iti talna ken talged. Sakbay kakabsat nga sakbay nga ipaay da kakabsat iti kinatalna. Nagsilwan da taypay nga umuna. Ket ti may kakabsat nga panang silo da, dahito yung pandemic. Itaan kakabsat. Subyana. Nag-give up aming nga tao. Amen? Na-control na iti amin nga tao. Kakabsat, babaeng kakabsat ka din nga panang control da iti tao amin nga panagpastret, kakabsat iti tao panagpirok, panagnegosyo iti tao kat kinontrol da, kakabsat iti tao kat naawanan. Amen? Ang kadi, kat di kakabsat na naawanan iti tao iti makan, iti adda ayuda. Yan. Adda relief, kakabsat.
Ang kadi kakabsat, nga talagang nga, agriri ka, no, awan timabagin. Isungarong nga nakatadot, agriri eh. Di kasi siya nakaalang at ayuda, saan? Naabay ko ba, hindi niya nakaalang, ukaw ko ba. Yan, kasi ka, nakaalang na ka. Nakaalang ka. Ay, iba solda, tahan ko ba, ibang baga, sa ilikan ka. Aglaan ko niya, ilikan na ka sa tanghon. Saan? Nagtitinda, sabon lang alo. Ay, nakaala na. Kanya, naalang sardina. Ado ka no kay ayuda nga sumarunua. Ado pa. Kano pa sumarunong ko dati June. Napo, uwe. Kitain nga kabsat data. Ado ta agriri di saan nga nakaala. Amen. Ay nasaritain talaga nga kasapulan na. Ay nakasaritain nakita sa taras nga uray paki apaam. Uray pakiririyap. Dakabsat. Di saan mo nga pa nakaala. Ay kunana ay kupwa ka. Naalayo kabsat di magbagak. Di jay kakabsat may isa kakabsat nga silo kabsat kanya tayo nga nagbasitan na banag. Kakabsat di jay pailaen. Pinmagsak pa yan. Nakarong tayo kakabsat nagibing na rin eh. Yan. Dandanon da yun ni Mayor. Yan. Danon da pekin Duterte. Pero tayo nga nakaawat sa iti bagas. Datakil yung gastunan. Kapsat yung medya awatan na mga bagas. Yan. Nakidinding na rin. Datakil yung gastunan nga nakidinding na rin. Medya kumaawatin na. No? Kisaan. Kakabsat. Gapulahin kakabsat ka dito kasapulan iti pisikal. Iso nga saktay kakabsat nga ito. Dada ito ibagbagan at kakabsat nga nalimod nga aramid kunana. May satanas kunana kakabsat sinilwan na tag umuna ti tao. Talaga kakabsat, nakadado nga talaga iti nasilwan. Yan kakabsat. Iso nga, dito may isang alimod kuna na to, at tantotal na kuna na. Yan. Ipaayda iti kinatal na. Kuna na dyan. Kakabsat. Dito kuna na ito kakabsat na kinatal na, anyada kakabsat, tigigay palimod kuna na ito yung kinadakos ni Satanas iti merong alubong. Sudijay kuna na, kakabsat, isudijay panangi implementar da. Iti kinatal na dito itaga. Kakabsat. Jeti. Kakabsat. Anya kakabsat nga klase nga kinatal na dijay. Palna iti laman. Palna iti lasag. Kakabsat. Nga saan nga iti kararuan. Saan nga tal na iti kararuan. Hindi iti kinatal na kakabsat iti laman. Itaan kakabsat. Di kaya nakaawat. Nung naisip kan, narabaw dati pagbagak. Agtal na tayo nga, di ba agtal na tayo? Yan. Di ba agtal na kan? Literal, dati ibagbagak kakabsat. Iso nga, dito kakabsat ibagbaga na to'y, kasi nga tinalimod to kuna nakabsat nga, tinalimod nga araramidin kuna ng Satanas, kakabsat, kit kaputa nakita na talaga nga nag-give up tayo may panggit, kakabsat at inuwar. Kakabsat nga kasapulan tayo, kuna na ito'y kakabsat nga, mangtid iti kinatal na kuna na ito'y. Kinatal na iti lasag, kinatal na iti pisikal, kinatal na iti panagbiag, nga saan na kinatal na iti kararuwa. Kakabsat, ito'y kakabsat. Kadagitulay kakabsat nga panawunin ang haangkadi kakabsat, likudan, sangwanan, kanigit, kanawan, kakabsat nga addat kakabsat, iti kaguluhan, anyaman, kaplastar dito lobong. Ang kadi kakabsat, agtaltal na kadi, iti riribok dito lobong. Taltal na kadi, iti gubat. Taltal na kadi kakabsat, iti kidnap for ransom. Agtaltal na kadi kakabsat, iti drugs. Agtaltal na kadi kakabsat, iti rape. Dapat nagreklamo ka bakit? Kitli ang na rin. Batutan. Kapsat, 85 ti taon na. Napan kakabsat yung abogado. Dapat kano din yung nag-rep kanya nagtitakbor na. Kasi na kanya yung problema yun. Prudent na, taktor na.
Data iti kinadakos kakabsat. Yan. Di intero nga lubong kakabsat at data. Iti asaman. Iti tao kakabsat iti kinatal na. Amen. Kaya asaman iti tao kat kinatal na. Dati payapa. Kakabsat. Awan ti tao kakabsat nga saan nga nakasam. Kakabsat. Nudigigid di kakabsat. Kinatal na. Kakabsat. Kastanong kapsat kanya kayo hang kadi. Kung ano ka nga agpating ka dati COVID-19 hapon. Kawanin, ngawan tinatalnan. Yan. Pag natalnan, iti kapanunuta ko. Hanap makabirok, hanap makasapol. Yan. Ada di kita kasya, di kita agubra. Di kita mag-awan ubra na apo, hanap makapasyar. Yan. Di arapa apo kumapay, adong kumapay di pagpasyara. Yan. Yung customer nga, ngagtaltal na dahil nga COVID eh. Tungo kinatal na kakabsat. Kit iti may sangawagas da nga mang patal na. O, detoy. Ti wagas da kakabsat nga mang patal na kakabsat iti sangalubungan. Una na dyan si Daniel tatay nga binasa kakabsat da Bible reading tayo. Ni baga na dyan kakabsat nga agaramid tanto kuna na iti may sanga nalagda nga tulak. Lintag kuno batas. Tapno may sanga mang patal na kapsat iti sanga lubungan. Yan. Kit minsan kakabsat saan nga mang patal na iti sanga lubungan no apay nga adati riri kung kunana jay adati gubat kung kunana jay gapo kadigay saan nga panakapnag saan nga panakikinawakan kin agduduma iti prinsipyo. Santiago chapter 4. Santiago 4:1. Ano iti paggapuan kunana jay iti gubat kin panagririri kuna nagyay, kakabsat. Nubulay-bulay yung data kakabsat na kadado. Iti pagkapuan ti saan nga pagtingkin na awatan. Kakabsat. So nga kuna na ito'y kakabsat, tapno kuna na nagyay, ito'y kakabsat, tapno maadbaan itital na kuna na, di Daniel chapter 9 verse 27. So biyanan tayo kakabsat, di Daniel 9 verse 27. Kuna na to, yung 27, ket mga ramid to, iti may nga nalagda nga tulag. Kadagiti ado, ama ipaay, ado, iti may sa alawas na. Ket titingna na kunana, ket titingna, tilawas, pasar dengan nanto ti sakripisyo, ken daton, ken ti payak dagiti kinarimon umayto ti maysa kunana nga mamagbalin ngalangalang ket maibuyat to ti pungtot tinalangalang aging gamet laing iti nananay a panungpalan ket data kunana na keddeng. Data kuna na ito'y kapsat, nga pasardingen danto ti sakripisyo ken daton, ibagbaga na to'y, dito'y kakabsat panagtitipon iti relisyon. Uno panagtitipon tayo. Fellowshipping. Kuna na jay, agaramid da, kuna na jay, ibaga na may nga nalagda nga tulag. Dito'y kuna na ito'y kakabsat na lagda nga tulag, isunto di jay kakabsat may saray iti panangipasardenda. Kakabsat, iti fellowship. Panagpasardenda iti panagtitipon. Panangisardenda kakabsat. Iti kastoy nga panagadal iti sao iti hapo. Dahil ibaga na ta, pasardenda iti sakripisyo, muna ta, ken dagiti daton kakabsat. Dito'y kuna na ito'y kakabsat nga agaramid tanto kuna na itinalagda nga tulag, kuna na to, isuday to yung kakabsat na dahil pagkay-kaysain dahil iso aming nga relihiyon. Kakabsat. Pagkay-kaysa, unda aming kakabsat nga relihiyon. Nga dito'y kakabsat ti agenda, kuno plano kakabsat iti New World Order. Now, magmangit tayo. Uno din na iyadal kakabsat kanya tayo. Dahil tayo kakabsat, ibagbaga tayo uno magmangit kanya tayo nga
new normal, data, kakabsat, sakop na daytoy. Daytoy new world order, daytoy sa nga lubungan kakabsat, nga daytoy iti paraanda, kakabsat. Tapno maadaan tital na, daytoy baro ko na natoy nga order, iti sa nga lubungan, ti may sa kakabsat nga aramiden daw no paraanda, amin nga religion ket pagkaykay sa amin da, kakabsat. May santon iti religion. Tano apay kakabsat, nga pagkaykaysain dati religion, iti may sa kakabsat nga awan ti kinatal na iti kasalubungan, agduduma iti prinsipyo iti tao. Kin agduduma iti paniniwala iti tao. Kakabsat. Iso nga minsan data, kakabsat iti manggulgulo. Kakabsat. No, andan ko nga ni religion kakabsat, ano ka mo mapatay, di dyan magkonkontra kita, hanggang nga may gloria. O, iti religion kakabsat, di kaya ISIS. O, ti pamati da kakabsat, ti paniniwala iti ISIS, no, anyaman di kaya magkonkontra kakabsat, kadi di paniniwala da, kadi di pamati da, dapat patayin da. Ano, handa nga makapatay, handa nga may gloria. Ure di kita iglesia, kakabsat. Amo nga lablabanan data, no kinalaban mo data, patayin da ka. Kakabsat. Ket no makapatay ka, kakabsat, iti bang kontra, kadigi doctrine da, kadigi faith da, belief da, kakabsat, kasla di pa iti pangnayon, kakabsat, di talaga nga, by heart ka iti apo. Iso nga te aramiden da, kakabsat, yan, iti new world order, nasaysaya at kakabsat nga, pagkaysaysain dati religion. Saan? Minsan, nagbiyahe na, inaranak si LTO. Inaranak si LTO. Ay, talaga sila. Lisensya, kung na kanya. State ko di lisensya. Trabaho ko na. Nakita na si lisensya kami, di bangir na, ada idig jay, nga pastor. Yan trabaho. Pastor sir, wala ko na. Pastor si, iglesia. Talaga naman, iglesia may lang kadi. Yan. Amo yung hindi nakita na talaga ng iglesia na. Kapatid, wala na. Sige, wala na. Kaya't kung masaritain, nung ka-brotherhood mo, ada ka problema? No ka-religion mo, iti may sa kabanag, di ba talagang di dating naking ka? Sa kabsat, kan ka din? Yan. Kasla kung makakapsat ito, ayan tayo, no kita ayan nyo. Yan, kasi ito Christian Nemig. Yan. Ayun ko. New Living Way. Yan. Isino ka. JCF. Di ba ko na? JCF. Kaya nasaritan kabsat, kasla saan kayo na ate ko saan kayo na okay. Amen. Naalala yung tinugbaga, nakarabrabaw daw yung tinugbaga. Ngayon no, kapamasyam, uray damdamom nga kilala, asister ka ni Kastoy, barbaro na bagtay, ay si kasister. O, di ba? No, may san iti religion, iti lobong, anda ka tayo rili. Sabsat? Anda ka tayo gulong? Mabalin, kakabsat, mabalintad, kakabsat. Si tayo iti manggulo, numay san iti religion. Tahantay kakabsat nga aminado kakabsat, sa diya adal na na talaga mat kakabsat nga, haan nga biblikal. Haan nga makapapigsa iti kararuwa. So ano kontrain kakabsat, dahi tanto kakabsat adal. Kakabsat, may santo nga tao iti mangkontrol kakabsat. Iti sa nga lubungan nga may sa nga religion, dapat kakabsat agpasakop tayo kanya na. Kakabsat, kadayta. Agpasakop tayo dayta nga tao. Kit no kontrain tayo, kakabsat, dijay kakabsat nga adal. Nga force kakabsat. Amuyo ti pagtinagan tayo, agtinag tayo kakabsat na rebelde, would not terrorismo. Yan. Amuyo kakabsat pagrurutapos. Pagkakamangukon. Dahil ti mabuybuya. Kapaspasamak tata. Talaga nakapaspaspas kakabsat. Dahil ito talaga nga arami din iti kabusok kanya tatak no istresyon na tayo. Amo yung kakabsat na bayag na panukala dahil tanong kadabito ilang kakabsat na na-approve na. DJ ko kakabsat, DJ anti-terror,
anti-terror bill, di ba nakapasan? Kurang lang ni firma ni Juan, ni Presidente, timasa di Kongres, timasa di Senado, numan pa'y nakadumang kontra kakabsat, tawang namin di freedom mo sa kakabsat, nakapasa. Kaya nasaritaan kakabsat, into no, mapirmahan ni Presidente detan awantod kilaya iti tao. Kakabsat, di kita agrarally, mabalindan doon nga maaresto da kita. Numan pa'y nakadadutimang kontra. Nakadadutimang kontra, ang talaga kakabsat nga pimasa, kaya anti-terror bill. Kas jay ito kakabsat, iti pastar tayo. Awan tilaya tayo nga mangibaga, kakabsat, iti pudno nga isuti kasapulan iti kararwa. Kitno kakabsat aramidin tayo today, kakabsat, si tayo ito digay kasla terrorist. Si tayo ito di iti rebelde. Kakabsat nga, adan to ipupukda, adan to patahinda, adan to kakabsat, iti i-cremate da, kakabsat, so nga saan to lang kakabsat, digay na COVID, iti makremate, uray si tayo ito pa'y kakabsat nga agaramit, iti si tayo ito pa'y kakabsat, no supringen tayo kakabsat data, kakabsat nga maysa nga ireligion, supringen tayo kakabsat, digay lintug da, si bibiyag tayo ito kakabsat nga ipuurda. Ito biblical day, kakabsat, iti bibiyag, makita tayo dito, at dadigay tayo si bibiyag nga ipuurda. Lako ma Sister Glocks, lako making ka. Yan, ambong nga talaga, napanin kakabsat, di talaga nga may isang remisyonen. Diba? Butay nga portilyan ka di. Yan sister niya, o syerte, i-share mo iti pudno. Ambong nga tanggapin di i-share mo iti pudno. Natural, baling ka nga terorista. O kas pangarikan, piniling ka. Tipo orda ka sister, kasi bibyan. Kaya mo sister? Suna. Suna na, likod na. Sa likod ko. May sister nga pag-awalan na sa likod mo, sister. Kasjay, kakabsat, yung mabaling nga mapasamak ka niya kayo. Isibada tayo, kakabsat nga nukasan, tinapasamak na Sidrak, kin Abednego. Kakabsat, kasjay, mapasamak, kasjay nga kasjay. Kakabsat, imamuyo, iti Matthew chapter 10. Basahin nyo ito kakabsat, dahil 22 to following verse. Basahin nyo ito latan, ay bakit Domingo dayta. Ti Diyos to kakabsat, iti bumadang kin tumulong kanya kayo. Ludumdang dayta kabanag. Kin Revelation 3:10. Iti apo kakabsat aking problema, ludumting to kakabsat kanya tayo digyan kabanag. Kaputa sa nalimot motam, kuna na ti saok, nga nasipupotno, kuna na dyakin siya, anos, intulo umay, kuna na dayta ka didigra, nga maaramid iti sa lubungan. Anya kakabsat digyan, ti target na, Christian. Kuna na dyan, salimot mo tang kay tumay. Ayan, aywanang kay tumay. Kas pangarigan man, matuloy ka nga mapuuran. Kas pangarigan, ngem, kakabsat, dijay nakam mo, turad itinakam mo uray mapuuran, nakwag lang mapuuran di impyerno. Amen. Dijay kakabsat, iti apo kanya tayo nga piksa. Kaya, dijay iti apo, ti mapan dito sumagsak ni panunot tayo, hantay kabuting na pumatay iti bagi. Ngayon ti pagbutngan tayo di makabalin nga pumatay iti kararwa. Dijay nuka, kahit no dijay kakabsat tinapan ni panunot tayo, kahit patayin mo pa ako. Yan. No ibagang na ito no lawas na pinaka-schedule nga panang puoryo kanya, kuray na tatwak na kayo, tatwak na kayo nga voluntaryon. Taapay. Napigsa de ginakon mo, timang patpatig ka de ginakon mo kat apo, Diyos. Kasi kakabsat kanya tayo. Ang imnutirason tayo akay, aman may turit ko magkit di ana talaga. Di tadakkel tong arigat may turit ko. May kitdeng. Nga. Anda lagi di ana, gargara mo ti matak, tanong sinuwag da iti matak, tablan, magkitinablan akon. Kulang amo. Yan. At ito tilitikas dyan, kakabsa. Wen, kaya. Una, talagang ano ka, yan. Mandalagi di nga, lagi di pasaktan mo. Pasaktan da, tablak mo din ah. Patay kabsat. Pay antay yung iti apo, agaraw kinagtarabaho. Kakabsat na data, iti promesa, kari kakabsat, iti apo kakabsat, kanya tayo. Makas kakabsat tata, among yung kabsat data coalition, kakabsat, yan.
Paka nakakabsat iti New World Order iti coalition. Ano di tarabakun ti coalition kakabsat? Ti tarabakun kakabsat iti coalition, pagtitipunan da aming nga grupo. Pagtitipunan da. Nakas kakabsat kadagiti do dumang grupo iti lawlaw tayo. Di ba conforme na titipunan da? Pagtitipunan da kakabsat. Dati rason da, may santong laing iti pamati tayo, dapat agtitipon tayo. Kapjay, tipon kunada. Pagkaykaysaan da kakabsat ng itinangnang runang pagkaykaysaan da, lasak, physical, kakabsat. Ngim no may panggit iti kararwak ng saan. Yan. No di pa iti aramidin da kakabsat kada kita iglesia nga ayan da nga kadwa iti coalition kakabsat. Dar aramidin da pa iti di kakabsat ket kasla ayunan da pa iti membro da kakabsat nga aramidin kada kita isuani nga kayak da. Ket tapno agtali na et kakabsat kanyada ma-maintain da di kinatal na awan ti disiplina di tunod ti church. Awan ti babalaw kakabsat. Awan ti palagik, kakabsat no diket di, ipalubos na paikit di aming kakabsat nga mabalindak, kaya't nga aramidin dinti, sarili da kakabsat. Kit no aramidin da di kakabsat, ada ka di kakabsat gulo? Yan, ada ka gulo? Awan! Yan kakabsat, awan ti gulo, basta awan ti tugtugnat, basta awan ti disiplina, kakabsat. Kin ayunan tayo aming nga kayat, kin naisin da kakabsat, awan ti gulo. Kit no awan ti gulo, mayapa. Natal na. Amen. Natal na no pa. Isu nga data kakabsat iti kayat kakabsat iti tao. Data kakabsat iti kayat nga aramidin. Data kakabsat iti aramidin iti kabuso kakabsat. Tatan, isu nga data kakabsat nga kinatal na kakabsat nga dito kakabsat iti nalibed nga aramid iti kabusor kakabsat. No amirisin tayo, kasla kakabsat napinta. Yan no anagan tayo, dito laing lasag iti napalaya, iti rigat. Amen. Ngayon no dito kararwa tayo kakabsat. Awan, dito kararwa nga makalangit kakabsat. Iso kakabsat, dito iti bagsak when no narakrak. No amirisin tayo. No panunutin tayo. Agpaiso kakabsat nga nagtal na. Tana kinatal lang harot iti laman, iti physical. Ngayon di kararwa kakabsat. Di na langitan nga klase nga panagyak. Awanin. Revelation kakabsat, dayan na data. Dahil ibagbaga na ta kakabsat nga may maysa kunanat tanto nga religion, dahil kunanat nga dakkel nga Babylonia, kunanat nga ina iti balang kantis kunanat dati. Iti ibagbaga na to nga balang kantis, iti agdudu mga church. Nga nakiayon, makiayon to. Lang nga to nakiayon nga talaga. Kakabsat. Tapay ko na ka nakiayon. When tinmanaw kayang tinagan de organisasyon, pero yung lifestyle, yung ugali, isumot la iso din nagkapuang. Nga dito, ibagbaga na ito nga ina kuna na kadakkel kuna na taga Babylonia, nga ina iti balang kantis, kuna na diya kapsat, anak na digiti force na, dudo mga Christian. Ano, kasano ti estilo da, kasama lang ti estilo, so dito iti nanang da, so ti mother da. Kapsat, iti anak na digiti agdudo mga church, kapsat. Nga dito kuna na, dito nga ina, kuna na, may santo daytan, kuna na. Tabay, agkakakulor damo lang eh. Agkakakulay damo lang, apay palang aglalasin. Agkakaugali, kakalasitan, apay palang aglalasin. Amen. Takamin no aglalasin, riri. Amen. At dakati pa no kadi kinatal na awan. Tapno at kinatal na kat may samot lang nga talaga ti lifestyle, kin kababalin, kin ugali tayo, kuna na may san. O, di tal na. O kapsat, idi kapya. Data kakapsat, iti umuna. Nga palimit kakabsat nga aramidin kakabsat ni Satanas. Iti may kadwa kakabsat. Dati kunanat tayo iti Thessalonians chapter 5. Iti imbagan na diya kakabsat intuno sa uenda kunana iti talna. Kinatalna timuna kakabsat ngayon sulong da. Iti may kadwa di jay kinatalgod kakabsat.
Dijay kinatalged, dijay panangidanon da, kakabsatkin panangi-implementar da, dijay kinatalged, when no safety, kakabsat, katiwasayan, when no kinatalged, daytoy, laman, kakabsat. Daytoy laman, iti safe, kakabsat. Daytoy laman, nati physical, unulasag, iti natalged, kakabsat. Ngem dito kararwa, awanin ka saan nga natalged. Laman, physical, itin secure, ngem dito kararwa, kakabsat, saanin nga secure, kakabsat. Iso nga, una na ito kakabsat, no, dito laman kit secure, kumbinyente, una na kakabsat, itilasag, secure itilasag, iti kararwa nga ron, kakabsat, agpigtigad. Agpigad. Kasi secure din kakabsat kahit tinatalgo din kat laman o kat data kakabsat. Ibagbakan na ito. Kahit awan ti tao, kakabsat, ngahan na kayat, kakabsat, iti secure, iti laman. So, biyanak, kakabsat, silo kakabsat dati pandemic, kakabsat. Silo kakabsat dito iti kabusor nga ni Satanas. Kit pudno kakabsat nga talaga nga nag-victory, ay pudno nga nangabak kakabsat. Nakita na kakabsat nga iti isang lubungan, nakita na kakabsat nga iti talaga nga ikay-kailalaan unay iti tao ket biyag. Kakabsat. Kit no, dahil may kadwa nga palibod nga aramidin nang nga kinadakes, kadili kalarwa tayo. Ngayon, pabor kadili laman. Tatalged nga rin iti laman, kakabsat, iti patulog na. Kakabsat, talged iti laman, iti patulog na. Kit no talged iti laman, secure iti laman, kumbinyente iti laman. Kumusta dati kararwa? Nadadael na ta? Nadadael kakabsat. Nadadael. Tatan kunada. Hangag sarding iti COVID. Kunada. Iti kapintasan na kunada. Vaksin. Ulang kunada. Kapsat. Vaksin. Tapno day kakabsat nga sakit. Ket makontrol. Kinhan na tayo nga tamaan. Sino tata iti maya, iti agmadi, iti baksin. Kaya't tayo. Amen. Pa-control nga ro dati bagbagada nga pandemic. Ngemlaing kakabsat, dito nga baksin, kunana, kakabsat, saan nga talaga dito nga pang-control kakabsat ka di nga sakit no diket di adda palimod kakabsat nga nainayon ka dito nga baksin. Mangikuan na kitiklo kakabsat. No vaccine, no travel. Kung kuna tayo kakabsat, ti adal iti Biblia, hangka nga mabalin nga aglako no awanti Revelation chapter 13. Revelation 13. Hamo mabalin ti gumatang no awanti Marka. Hamo mabalin ti agbiyahe no awanti Marka. Hangka makapag-hospital no awanti Marka. Hangka mabalin nga makitransaksyon kadikiti adu nga transaksyon bangko wenno anyaman pagbirukan pagsapulan mandita amin nga kayat mga turungan nakabsat. No awan iti markam saan ka nga makaganaw. Kunanan to. Dito kakabsat ibagbagada dito kakabsat nga ibagbagada dito kakabsat nga ipaay na kunanan iti kinatalged kunanan to. Panglaman di jay talged iti laman. Nakataltalged nga ron aglalo kakabsat no namarkaan ka no inawat mo kakabsat dayta nga baksin nga isu dayta bagbagatay kakabsat nga mark. Kakabsat. Nakataltalged kakabsat ata
nawayakan nga ang zero, nawayakan nga ang trabaho, nawayakan nga ang negosyo, nawayakan ang kayat mo nga papanan. Amen. O, at di pa ilapod. Ngem, nakapsat, talgod iti laman. Dito, talgod iti lasap. Ngem, di kararwam. Nakapsat, awanin iti talgod na. Kit di kakapsat, iti nakaallilawan. Iti nakadado nga tao. Nakapsat, kin nakaallilawan pa, kadag iti nakadado nga Kristiyano. Nakapsat. So nga di magbagada kapsat nga vaksin. Kapsat, isubi jay nga kakabsat. Day kakabsat, marka ni bagbagada. Damdama masalapon tayo kakabsat at talita. Masalapon tayo itong madamdama. So nga, day kakabsat, iti may kadwa kakabsat nga palimid kakabsat nga arami din ni Satanas. Iti kinatalgad iti laman. Hanyo kakabsat nga mapansin, nga uray iti panawon iti panagboboto, amin digidi imboto tayo, kin amin digidi rimor kakabsat nga naibotos tayo, kin agpapan nga ginggana kadagitoy kakabsat. Haan kadi kakabsat nga iti plataforma kakabsat digito iso amin kakabsat nga politika tatta, kakabsat nga nagtugtugaw, kakabsat nga iti may nga plataforma dagat agredyos iti riga. Amin amin nga nagtartaray nga nagsenador kakabsat, basta iti may siyang ikukwada, di dyan makisayan iti rigat iti lubong dito yung Pilipinas. Kakabsat, kit iti ibagada padurasin da, kakabsat, pangatwen da kung nanadjay, iti klase iti panagbiag iti tao. Ket ammo yung kakabsat oray iti Pilipinas, saan kadi nga iti Pilipinas kakabsat ket immasided, kadi iti kaalyado na nga agduduma nga nasyon, kakabsat nga inyopen na, kakabsat nga mapandag negosyo ditoy, tapno kasta kakabsat di kaya jobless, kakabsat awan di tarabaho na, ket maadada di tarabaho, o hangkadi, di kita awan tubra na, kakabsat, inyopen na, kakabsat nga mapandag negosyo ditoy, haalang nga data kakabsat, pura di kaya panagbasa iti, matrikula, kapsat, di ba anta libre? Libre nga eskwela, libre nga matrikula, hangkadi. Iti naramit pa kakabsat ni Duterte, di ba kakabsat, nakadado nga project dito yung Pilipinas nga ikuan na dito, build. Project, kakabsat. So nga, DJ kakabsat, iti kwada, kayat da kakabsat, nga iti panagbiag iti tao, sumayaat. Kit awan ti tao, nga hanakayat iti nasayaat. Kinsaan la kakabsat data, uray kakabsat, dagiti adda iti gobyerno, kakabsat dagiti opisyales nga adda kakabsat ka dagiti gobyerno, kakabsat nga adda dagiti kurap. Diba? Yan. Dagiti nga anomalya kakabsat iti unod iti gobyerno, diba kakabsat, ang arami din ulit tayo kasi bakin na. Amen. Tati kayat nakakabsat nga talaga, ti agtanggap kakabsat iti atay sayaat, kakabsat iti biyagket sa pasap, iso nga sibaken na, paano kami na sibaken, may salang kakabsat iti, sumay sayaat iti biyag na, kit iti kayat ni Duterte, kit iti kayat iti gobyerno sa pasap, Amen. Kit kasta kakabsat iti kayat na kita pa'y rebelde. Iti fair, iti panagbiag nga kayat da, kinsaan lang nga data kakabsat. Yan. Kaya aramidin pa'y kakabsat ni Duterte, kakabsat. Kaya patuloy lang kakabsat, di anti-drugs, haan ka din, kakabsat. Tapno, iti panagbiag kakabsat, dito yung tao, dito yung Pilipinas, kat natal na kat data, iti kaya ti tao. Amen. Kita ang kakabsat, dito yung manggulgulo dito yung Pilipinas, kakabsat. Ang kadi kakabsat nga ilikidar ni Duterte, tapi kayat nakabsakit natal na. Kinatal na kakabsat, iti kayat na. Sungor po na dapay sa una Hindi, dito If you destroy my country, kunana ipagbaga na dito imposible yung manangnog dito. If you destroy my country, kunana, yati baga na, I will.
I will kill you. Kahit nasaritaan kabsat, talaga nga, iti padurasin da nga padurasin, paimasin nga kabsat, daytoy laman. Kakabsat, daytoy laman iti pasayaatin da nga pasayaatin. Isu nga, kakabsat, agaramid da tinakadado nga paraan tapno agbyag, pasumaya at kakabsat daytoy physical, taptan tidakkel nga sa ludsod. Kasano na tayo kakabsat tatangarod nga mahubog. Kasano na tayo kakabsat nga madamili iti apo kakabsat nga nalintag kin aging gana kakabsat. Mataangan tina espirituan tayo solusyonan mo iti gobyerno amin kasapulan iti physical. Masursuro tayo nga kakabsat, maluuman ka tayo, pamati tayo. Masursuro tayo nga kakabsat, agpakalintag, masursuro tayo nga kakabsat, iti agpakasanto, ket addamot ang aming nga kasapulan. Di man kakabsat iti saludsod. Sinolusyonan mo dito gobyerno ng kakabsat. Masursurong nga tatagan anos, masursurong nga tatagtagtapan, masursurong nga tati agiptor, masursurong nga tati masapatan, kakabsat. Hamo nga masursuro, tabay, na solusyonan mo tan aming nga kasapulan iti physical. Solusyonan mo dito gobyerno, kakabsat. Iso nga kakabsat, awan di mapanday nga. Tanaganos, kit samantala ko na nakakabsat, ti agtalinaed, aging gana iti panungpalan. Ano di pagtalinaedan tayo anos? Nga iso ko matitulbog, iti pan na kay salakan, kasano nga makaanos tayo? Kaya andamot din amin. Amen. Kasano nga masursurong ti agibto, kaya andamot din amin. Kasano nga masursurong makapsati saan nga umapang? Kaya andamot din amin. DJ kakapsat iti nalimod, kakapsat nga aramiden, kakabsat ni Satanas. Ang kaisuna mismo ti agaramid niya agaramat kakabsat kadagiti leader kin tattao kakabsat. So, anya kunanat pi kakabsat di jay lihim wenno taktika ni Satanas kakabsat. Anya dati nalimod kakabsat. Nalimod nga taktika na kakabsat ni Satanas kadaytoy. Inalimod ko na natin kapsat na taktika ng Satanas kadaytoy. No ko na natin kapsat, adda kinatal na, adda kinasayaat itilasat. Di kararwa ko na natin kapsat, adda iti pigad na. Danger iti kararwa tayo. Na isong tirimang ay isong tinayduras isong tisimayaat kapsat. So, simayat, nasagom ka di ba iti kararwang? Danger, iti kararwang nga talaga. Yan. Ang kung iya tayo, siguro napadas tayo iti kasta. No iti dimuras, simayat kakabsat kitruar. Madihado ka di iti kararwa? Sigay man kakabsat iti magsugbat. Madihado ka di iti kararwa? Madihado, na na-experience tayo data. Kinsaan laing kakabsat, ma-experience tayo. Kakabsat, data. No daytoy kakabsat iti simayaat. Ket daytoy kakabsat di jay sikreto na. Wenno taktika na. Kakabsat nga saan tayo nga madmadlaw. Ket kunana iti mangbasa dapat nga maawatan. Ket no saan mo nga naawatan? Ipagpagarup mo kakabsat agi pagpapangkan na saya deta aramiden ngem gayam na dadaul kan. Naperti tayon kakabsat. Sakit kakabsat nga din ganiti sa uti ako, ngam dahito iti kasapulan tayo. Kakabsat. Dahito iti kasapulan tayo kakabsat, sa uti ako, nga mang tarimaan kakabsat, nga mang isagana dahito kararwa tayo. Pati palimod ko na agar aramid, kit ko na natukit kakabsat, kit nakadado, kakabsat. Uray pa iti Christian, ibagbagada kakabsat na tinagda. Naguyod kakabsat ni Satanas sida. So nga dahito ko na natukit kakabsat, ti palimod na kintakte ka ni Satanas ito'y kunanat yung kapsat. No kunanat ito'y subliana. No natal na kin matiwasay kakapsat. Natalgag kakapsat iti laman. Iti kararwa kakapsat kat danger. So nga habang kunanat yung kapsat nga malaslasat kin narwang tayo kin masanay tayo kakapsat nga mapaimasan daytoy laman tayo marigatan una na kakabsat nga hubugen na tayo iti Diyos, marigatan kakabsat nga agsanto tayo, kin saan tayo kakabsat nga maluuman nga Kristiyano.
Hantay nga maluuman nga Kristiyano. Nakat adong arod nga kapsat nga Kristiyano Kristiyano digituin na nga nakarik na itiraman nga naimas, nakapadas kakapsat iti nasayaat nga panagbiag. Kristyan day ta, kakapsat. Nakat ado iti nakapadas, kitaan kakapsat ta, marigatan dan nga agbaba. Nakat ado. Marigatan dan, diya iti pagdaksan na. Dahil napadasamon ka talaga nga napaimasan. Slawan duma na, kakabsat, naruam ka nga, ngut-ngut-ngut, iti lupo, iti manok. Yan, sadangan to pag ngut-ngutin, kakabsat, iti tulang madimon. Kasta dito, kakabsat. Diya iti taktika na, ruamin na ka, sanayin na ka. Yung nagyaman tayo kakabsat iti apo, sa orino kaskasano kakabsat. Yan, ang danagnaanti sa uti apo kung naruam tayo kakabsat nga talagan. Amen. Sila di ubing nga taga spring. Nagbalong kami ti manok, ti hot spring. E di simbango di nga ubing nga mangan. Sigdaaw kami, tahanda kaya di manok. Parang chicken, din tugot mi. Yan yung pasango mi. Tamo mi nga apsat nga manmanong nga maramanan iti kasye nga makan. Yung pasango mi. Sigdaaw kami di ubing, madida kaya di fried chicken. Yan, amuyo ti baga di ubing. Tang matik kaya data kunana. Fried chicken. Matik kaya. Ano ti kaya mo? Nilupak ti aba kunana. Nilupak iti aba. Paabay, tinaalak iti kakabsat nga mensahe na di pa nakairuam. Nga uray kayo no niya ti paspasangon dating kan, no hangay so nakairuamam. Amen. Yan. Di kakabsat iti kayat nga birugan iti apukan niya tayo. Sanayan na tayo nga talaga kakabsat. Nga talaga nga di awanan. Yan. Napadasan tayo kakabsat itingin mato, intunog bumaba tayo. Iso nga iso. Di Pablo imbaga na data. Filipos chapter 4. Tabsat. Verse 11. Yan. Napadasan na ko na iti anyaman nga klase nga panagbiag. Kuna na dyan. Napadasan na tingin mato. Napadasan na tinimbaba. Kuna na dyan kapsat. Ngayon awan tinagbalin nga epekto na kanya. Napagpos ko na pinagbalin ko nga basura. Kuna na dyan. Imbaga na yung verse 13. Mabalinak po na, kadigay iso amin nga banbanag. Gapo kadigay mang patik sa kanya. Nakaya na. Tapay kapsat. At tulong iti apo. Kaya na tibing maba. Yan. So nga uray Kristiyano tayo kakabsat. Huwag nakapatas tayo man iti mayat. Si mayaat man rin mangyaman. Ngin kakabsat. Sayang sa amin. Hindi magpagaling ang Kristiyano tayo, marigatan tayo. Kastamet kakabsat, iti nasanay. Kakabsat nga mangyad adal, kakabsat iti linugaw. Mangyad adal, kakabsat iti naiimas nga mensahe. Kitaan kakabsat marigatan dan, kakabsat nga mangyad adal iti natatakot. Nasanay na, iti naiimas. Amen. Dahil kakabsat iti taktika kuna na to'y, puno palimod ni Satanas. Kakabsat ito. Nga dapat nga maawatan tayo. May kadwa, kakabsat. May kadwa, ruwamen na tayo, kung nakapsat, ruwamen ni Satanas iti tao, iti nasayaat, kinsaga nga panagbiag iti physical, tapno marigatan, kung nga iaplikar, kung marigatan nga aganos, agiptor, agitured, nga iso, kumatitulbog, kung itipan na kay salakan. Sanayon na nga sanayon, ruwaman na kang ruwaman. Kut no naruwam kan iti may nga banag, pati kunakon, nagrigat ito, kakabsat. Ngayon no dati naruwam ka iti rigat, di ba kakabsat? Nagmayat. Amen? Yan. Nagmayat kakabsat, naruwam tayo. Iso nga ti pagkaborn agin kakabsat, pagsasanay data iti biyag ni Kristo, kunana. Ang imno kakabsat,
hantay nga maalwadan, wenno hantay nga maawatan kakabsat. Dito arami din ni Satanas nga itibiyag tayo nga akala tayo blessing, akala tayo parabor, ang tagayam kakabsat. Tagayaman iti libod ni Satanas nga kuha kakabsat, nga magit itid DJ kasapulan iti physical tayo kakabsat. Ayawanin na dadael tayo. Madadael kakabsat iti kararwa. Isu nga kunanad toy, sanayin na tayo kakabsat ni Satanas wamen na sitay ni Satanas tapno sa antay nga masursuro iti aganos, agiptor, agtepel kuna nakabsat nga isu kumaday toy iti mabalin nga mangisalakan kanya tayo. 24 iti Matthew in verse 13. Kiniti may katlo kakabsat dayto dijay delaying tactic ni Satanas tapno saan tayo nga makapagsagana. Daytoy kuna na sa delaying tactic ni Satanas tapno saan tayo nga makapagsagana. Itaktika na kanya tayo paimasin na tayo nga paimasin. Paganasin na tayo nga paganasin. Kasta kakabsat hindi makikita tayo. Yan. Paganasin na tayo nga paganasin. Paganasin na nga panaganasin iti tao, iti material kitaan. Nakaganganas kanyada. Amen? Yan. Dijay kakabsat. Ti may katlo, so dahito yung kabsat. Yan. Ti taktika ni Satanas kakabsat. So dahito yung kabsat. Dahito yung kabsat dijay pangrugyan kakabsat dege agenda daytoy kakabsat simmangbay tatan kakabsat isu daytoy hindi na limit nga agenda ni Satanas kakabsat iti intero kakabsat nga lubong daytoy kakabsat may nga pandemic kakabsat so nga addatay kakabsat kadaytan nga nalimit kakabsat nga nakita na kakabsat nga nakaya na nga kinontrol iti tao kakabsat. Nakaya na nga tinengel. Kadaytoy kakabsat imay nga pandemic kakabsat dati COVID-19. Nga talaga nga isu iti kinabuting kakabsat iti taong kakabsat. Kitaptan kung nadatap no makontrol, kitap no sa antay nga matablan kung nadadya kakabsat agpabaksin tayo. Kunada. At na baksin, nuno agpabakuna tayo. Kahit amuyo kapsat, kaya iti tao. Yan. Nagpayakit din, kunada. Ang tagal naman yan. Kunada. Kung kailan yan lumabas yung baksin na yan, para malaya na tayo. Oh. Hindi niya baga natin kapsat nga malaya. Malaya kakapsat nga mangsagrap. Kada gito yung kapsat. Yan. Propaganda. Kakapsat. Silo ni Satanas. Tano nga man na baksinang kan, kakapsat, ay kahit kati kuna-kuna, maturong mo ti kayat mo nga papanan, maaramid mo aming nga kayat mo, makaobra ka, makapagnegosyo ka, makapasyar ka, kakabsat, awan ti sagabal ka, free ka, kapsat iti kayat mo nga papanan. Free ka kapsat nga mga ramid iti kayat mo, kayat iti bagin, nais iti lasag, free ka, kakabsat. Isu nga, DJ kakabsat, adda tayo kadijay kempo kakabsat nga adda tayo kadati nga ruangan. Nakastrict pa yun, kakabsat kadetoy. Kat detoy kakabsat DJ lihim, kakabsat nga programa kakabsat ni Satanas. Kakabsat nga, nakita na kakabsat nga kaya na tayo kakabsat nga kontrolen. Kakabsat kitnok, kaya na tayo nga kontrolen, kakabsat through kakabsat data nga COVID. Nakalaklakanan na ipatanggap ipaawat kanya tayo di marka na isuntok lang kabsat data dahil vaccine kung kunada isudetan kabsat data marka uno mark of the beast marka kunada dahil iti animal nga data beast nga ibagbagana nga data animal nga ibagbagana to isu ni Satanas na kabsat data talakatay tun kunada nga ipamarka kunada dahil mark of the beast when no isu data marka nga ibagbaga iti Biblia nga 666 nga marka. Kakabsat, data iti bagbagana. Ket ti aramidin na kakabsat tapno alisto tay nga tanggapon data nga marka. Ti aramatin na iti paraanda isu deta kinatal na ket kayat ti tao ti kinatal na. Amen.
Tal na iti birbirugan di tao Tinitimay ka doon nga paraanda, kakabsat, dejek tinatalgat iti laman. Kayat mo kakabsat iti sumaya dejek saan nga madapuan Kayat mo dejek abiyag kat no safe iti laman mo, tapno safety ka, ay kat dapat tanggapong iti marka. Amen. Isu nga, iti maysa nga tao kakabsat nga itartarigagayan na kakabsat kadejay, kinatal na iti laman, uray handa ni ibaga nga markaan sa voluntaryo nga agpamarka. Sika tagboluntaryo, sika iti bang birok, kakabsat. Sa iso nga rod kakabsat, di kaya kasapulan iti sikat. Sumadag iti Kristyanon to kakabsat, yan. Hanto nga Kristiyano iti biruken da. Mabaling nga iti biruken da kakabsat, iti talaga nga pudno nga naani ken Kristo, tahanda kaya siya patatak. Ngayon no, di kaya saan nga naani, isudan to pa ita agboluntaryo. Markaan na kun Yan. Isudan to tinismo nga mangdirok iti agmarka, talaga mat nga handa nga totoo nga naani ken Kristo. Isudan to agboluntaryo, kin isudan to pa, kakabsat iti mangibaga. Kakabsat nga, dadi sister mini, dadi ni brother mini, hampay nga na markaan. Iti paglumlumangan na, iti panyutang tiliwan. Kasi ito, kakabsat, si kanto pa iti mangi kanulo. Yan. Si kanto pa iti mangila ko kanyada, kadagijay saan nga pudno nga naani ken Kristo. Isu nga saan nga marigatan itong kakabsat ni Satanas. Yan. Nga mang parka iti tao, no di kiti, taon itong tibang birok ni Satanas. Kakabsat. Di marka na nga, isu di jay, 666 kakabsat. Iti paranda, isu di jay kinatalged, ken kinatal na kakabsat, nga ipanda iti sa nga lubungan kakabsat. Isu nga, no naalan ng ton, DJ loob tayo. Kakabsat. Diba talaga nga nagbigay iti tao kada iti COVID? Naalan na ti simpatya ti tao Kakabsat nga mas nga kaya tinda di vaccine No naalan ng ton ko na nakakabsat, iti loob iti tao, aliston ko na nga makontrol. Keto alistonan ton nga makontrol ko na, alistonan ton nga ipatanggap, dayta nga tanda. Sunto peted, si kayo pa kinitag voluntaryo, kakabsat. Aliston nga makontrol ni Satanas, kakabsat. No, naalanan ton kakabsat di simpatya tayo. Hindi gajay mas kakabsat Kristiyano, kakabsat nga nasimay sa inmayon dayta nga katiwasayan, kintalgas iti laman, kakabsat iti physical, talaga nga maguyod na. Talaga nga maguyod na, kakabsat, agbigay da. So nga, ito'y kakabsat, kunanad to di 2 Thessalonians chapter 2, kakabsat, nga di kita'y Kristiyano, nga imayon maalilaw da. 2 Thessalonians chapter 2, kakabsat 10 aging gana iti 12. Kristiyano nga imayon kuna nakabsat iti kinatal na ken kinatalged para iti laman kunana para iti physical. Dayto ti ibagbaga na yen ti 2 Thessalonians. Ken iti amin nga alilaw ti kinadakes ama ipaay kadagiti mapukaw. Agsipod tadida inawat ti ayat ti kinapudno. Ama ipaay kuma apakay salakanan da. Ket gapo ito'y, verse 11, ti Diyos ipauitnan kadakwada ti kinabileg da alilaw, tapno patkinda iti kiri, mas nga iti paburanda, digit panglasag, pampisikal, mas iti kayat iti taon, mas iti kayat iti Kristiyano. Isunga ko na ito'y, lalong nga ibaon iti Diyos kunanan, iti panakaalilaw, tapno ti lalong nga patkinda, hangga pangkararwan, iti lalong nga ikalikadon da, hangga pangkararwan, nudigad di panglaman. Aramitin iti apo di jay. Kakabsat ka dayta nga Kristiyano. Verse 12, tapno maukom kuma, amin dagiti dinamati, tipudno, nudiket nagrayuang da, iti kinakillo. Dayta kakabsat iti imbagana. So
So nga, kaya't ko kasubyan at the 2 Thessalonians chapter 2, verse 7, kakabsat, nga ibaga na diyay, ti palimot iti kinadakes, kahit agar aramiden. Dito kakabsat nga palimot, wino sikreto kakabsat nga kinadakes nga aramiden ni Satanas, dito agdaman kakabsat, nga isuti itartarabahunan, ti Diyos mo't kakabsat, kit sumabsabay mo, kakabsat. Sumabsabay mo't iti Diyos kakabsat nga agtartarabaho, kakabsat nga makiinnagaw kim Satanas. Yan, agawon na tayo mo't kakabsat iti Apo, makiinnagaw mo't iti Diyos. Habang nga agok-ubra kakabsat ni Satanas, kada di agdaman, kakabsat, agar aramid mo't iti Diyos iti paraan na tatlo, agawon na tayo. Kaya niya kakabsat iti paraan iti Diyos. Isu nga minsan kakabsat at dati kita kalamidad. At kakabsat na kita, delubyo, trahedya kakabsat, wenno kakabsat, problema. Bigyan iti wagas, iti Apo kakabsat, nga mangguyod mo't kanya, tayo di iti paraan na, tatlo agsubli tayo kanya na. Tamuyo, kakabsat, no apay nga di iti aramidin iti Apo kakabsat, basit, kunanat iti kakabsat, basit iti mapili. At ado kunanat iti kakabsat, di naguyod ni Satanas. At ado kakabsat, di tatay nahila kakabsat ni Satanas. Kin at ado kuna nakakabsat, di kajay naturog nga Kristiyano. Kristiyano kuna nakakabsat nga kaslalamos, nga saan daman lang kuna nakabsat. Nga saan daman lang. Uno Kristiyano nga maturog, nga kaslalamos kuna na nga sursurutin da, iti ayos iti lubong. So nga dijay iti paraan na iti Diyos nga adda magkakabsat dijay iti nakabsat nga patas iti biag tayo. Adda iti problema, adda iti patas, kalamidad kung kuna na delubyo, uno trahedya nga kung kuna na dijay magkakabsat iti Diyos nga bangguyod kakabsat kanya tayo iti Satanas. Paapay kuna na adun tinaguyod ni Satanas kuna na. Yan. Nga niya dijay kakabsat nga naguyod na. Ado ti Kristiyano nga naturog. Yan, nakadado ti Kristiyano nga nagpakampante kuna nakakabsat. Dito iti naguyod na kakabsat ni Satanas. Isu nga kuna na dyan 1 Thessalonians chapter 5, 6-8, basahin yung tulatan. Kuna na dyan kakabsat. Lalo kumapay kuna na ito'y kakabsat nga, lalo kumapay kuna na nga lumagta tayo. Lalo kumapay nga agpuyat tayo. Ngano kasano kakabsat iti panagpuyat tayo may panggap iti physical kunana. Lalo kumamat nga pagpuyatan tayo may panggap iti pangkararwa kakabsat. DJ kumapay kakabsat. Ngamin, no apay nga ibaga na ito kakabsat nga pagpuyatan tayo para iti kararwa tayo, control pa lang iti Diyos ni Satanas kakabsat. Control na palang, sigun kada di binasa tayo. Agar arami din kuna na, iti palimot iti kinadakes, isu na laing kuna na nga addamang igab kuna na tiyan. Isu nga yan pangay control pala yung nakabsat iti Diyos ni Satanas. Kaslaawan duma na, adda palang pagkakataon tayo, kakabsat, paspasan tayo may. Kakabsat, paspasan tayo may. Taado iti naguyot man kuna na. Kakabsat. Ado ti naguyod nan. Ado ti napasanot nan. Ado ti napalamiis nan. Ado iti napaatras nan. Lalong ton kunana. Kakabsat nga ibatanin iti Apo kunana into no maikat iti tingana kunano awan ton ti kontrol iti Apo ket for nga force ni Satanas kunanang kakabsat iti aramatin na. Lalong ton kakabsat nga awan kakabsat iti maguyod. Lalong ton kakabsat nga awan iti piksa tayo. Tay kunana dumting ko ti panahon, ibatan na kunana hindi binasa tayo. Tatakap sa under control pala ikapsat iti Diyos, kadagigay na mati, takapsat, ay paspasan tayo. Paslaki ni Hope, pinalubusan ni Satanas, ngayon under control. Control iti Diyos ni Satanas. Kastamot kakapsat kanya tayo nga anak iti Diyos. Kastamot na tayo nga namati.
Hanga basta kakabsat nga makagaraw, under control pa lang ni Satanas. Kit no under control pa lang kakabsat ni Satanas, dapat met kapsat agpursigi tayo. Tano awan tong kakabsat iti control ket palubusan ton iti apo, iti full force ni Satanas, kakabsat marigatan tayo. Marigatan tayo kakabsat. So nga, kuna na kakabsat din John chapter 16 verse 33, kuna na ito'y kabsat, dito ni John chapter 16 verse 33. Dito yung lobong kuna na, at danturi gatyo kuna na J.S. Ngem kuna na, manginanama kayo, siyak kuna na, pinarmag ko, iti lobong. Iti panangsurot tay iti apo kakabsat, kat kasingsingan na dayta kakabsat iti panagsagaba. Kakabsat, kasingsingan na dayta kakabsat, kataktakunay na kakabsat, kadagiti ado kakabsat nga lasatin tayo. Tatidalan ngamin kakabsat kat nailot, kakabsat, nailot iti dalan, kakabsat. Data kakabsat nga rigrigat tayo, itilikudan ng tumot data, at damot kakabsat ni agur-uray kanya tayo nga kinatal na kinatalgod. Saan nga kinatal na iti physical, puno ilasag, no di nga kinatalgod nga agur-uray kanya tayo, kinatalgod kakabsat iti kararwa, iti pagarian tunti ni Apo. Di kakabsat agur-uray kanya tayo. When kakabsat iti lubong man, nang tud iti kinatal na kinatalgad na itud na kakabsat iti kinatalgad iti physical ngem pansamantala lang met nga kinatalgad naalayo kabsat pansamantala lang met apag kanito la kakabsat nga kinatalgad data ket iti likudan data nga kinatalgad kunana nga itud iti lobong kunana moyo kabsat iti likudan na data awan tumet iti patinggana nga rigat ken tuok kunana di kabsat nga papanan iti tao papanan iti kararuan. Dijay iti kakabsat, iti sao, iti apo kanya tayo, kakabsat na pang encourage na iti tunggal kakabsat may sa kanya tayo. So nga, dito yung kakabsat nga, palibod ni Satanas dapat kakabsat kit maawatan tayo. Dapat nalain tayo, kakabsat. Na, nakita tayo ito yung kabsat, madayta nga palimod, kabsat, yan, ipalimod na, dijay, war nga kinatao, kabsat iti pasaya atin na, iti destroy kabsat, ma-destroy, dijay kinudod nga kinatao kayo. Lord, agyaman kami ken ka, Apo, iti inted mo kada kami, Apo nga ingkam panagadal, Apo iti saom tatangal daw, sika tinangted Apo tinananay nga tan nakaawat min, no man pay daytoy Apo nga mensahe, Apo ket narigat nga ipakaawat ken ipalawag. O Dios, ngem agyaman kami, Apo, iti dakkel nga tulong mo, nga uray no kaskasano Apo, kit inikan na kami, Apo, iti pan nakaawat. Tapno, Apo, kaya mi, mabalinan mi nga ipalawag, iti tunggal kabsat Apo, nga nakangeg kin mangbasa daytoy nga saom. O Dios iti palimod Apo iti kinadakes, Apo narigat nga madlaw, narigat nga mabigbig, ta daytoy ket sekreto Apo, ngem dapat ko mga daytoy ket maawatan mi. Tapno ammo mi Apo iti dadaeulen na daytoy nga palimod nga aramidin ni Satanas iti biag mi. Nga iti maysa Apo nga panangterdi na kanyami. Dahiti ruwar, Apo nga kinatao, iti isanay na, Apo nga pagimbagan, padurasen ken pasayaaten, tapno kasta Apo kat mabaybayan mi. Dahiti akin uneg nga kinatao mi, nga iso dahiti kararuwa mi Apo. Lord, agyaman kami ken ka, o Diyos, kadagiti so amin nga papaspasamak, agyaman kanimot ken ka, dagiti so amin, Apo nga ma-experience, kastamet, Apo, dagiti mabasa mi, ken Apo, mapagrurutap ken mapagrurutap min Apo ken maadal min o Dios nga iti saom ket pupudnon nga maaramid Apo ket sapay kuma Apo nalaing kami kuma nga mangpili nasirip kami kuma Apo nga mangpili no anya di Apo dapat nga aramiden ken dapat Apo nga pilyen mi nga isu kuma Apo dijay
Apo, pagsayaatan, pagdurasan iti kararwami, iti dapat Apo nga mapili mi. Lord, mangtit ka kadimot Apo ti sirip, iti tunggal may sa kanyami, tapno lalo pa'y nga maawatan mi, ket amok Apo nga iti limitado o Diyos, nga nangngegmi sapay ko mga ti espiritum, isupay iti mangnayon, tapno lalo pa'y nga maawatan mi, iti kay papanan, kin kay tarusan, kadagiti saom o Diyos, Apo nga nanggegan mi. Dawatek Apo nga bendisyonam, iti tunggal may sa kanyami, dawatek Apo nga itid mo kumakanyami, Apo dijay akin uneg nga kinatao mi nga isu ti mapapigsa, Apo isu kuma iti mapadileg, tapno kasta Apo dayto rinugyan mi, nga kaspa nang surut mi gen ka, saan kami nga sumanod, no diket ti lalo pa nga irigget mi Apo, iti sumurot ken ka. Lord, dawatek ken ka, iti pamati, iti tunggal may sa kumakanyami, dawatik ko kadi pa'y Apo nga anayam, ket di kiti kurang, ket punwam, ket di kiti kakapsat ni bat Apo nga saan nga makaumay, Lord, anyaman nga pamayan, agaramit ka kumabot kanyada, iti agdudu mga paraan, tapno kasta Apo iti saom, Apo ket si pipig sakin si bibiyag Apo kanyada. Kinagaramit kami iti pamuspusan, tapno kasta Apo ket mataraunanda, Apo iti kararwa iti tunggal may sa Apo kadakwada kin kastamad dagiti kakabsat mi nga pakidinaan da kin pakipula-pulan da Lord dawatik met Apo nga usaren kin aramatim ida tapno ibingay kin idanon damot iti saom para kadakwada tapno sapasak kami Apo nga pumigsa. Alawin na po, agyaman kami ken ka, kinidawdawat kumat, digiti kaabsat ni nga awan ditoy, sa dinuman nga ayanda Apo, digiti adda iti balasyo taaw, kinkastamet Apo kadagiti adda iti pagtainganda, sa dinuman nga napananda, kinkastamet Apo, digiti kaabsat ni nga addaman anayinda, Lord, kadi dawatik kadigen kadi di prehensyam, kin badang kintulong mo kanyada, kang runaan na Apo, iti panakalaing iti na espirituan nga sakit, kinkastamot ten digiti dadagsen, iti na inlasagan nga bagida, ikam kat Apo iti nanang, kin kastamay digiti pan nakaawat nga itin mo kanyada nga maawatan da Apo dagiti paspasamak nga Apo nga dumten kanyada. Alawan na Apo ti panagsisinami gabayan na kami, salwadan na kami, o Diyos, din ipalubos nga gundaway, iti pan nakabalin iti kabuson kada kami, tapno titden na, o Diyos, Apo kin parutin na, digiti saom nga naimula, kin naitugit kadagiti puso mi. Alawan na po, giyaman kami, kin iyawid mi kuma, iti baro nga piksa, baro nga namnama kin ayat, iti tunggal may sa kanyami. Kat digiti Apo ti dawat mi, iti naga na Jesus. Amen.